Auni ita sini mu, sini tam lima day, sini ni oh sengkrak mela, hai ke sengkrak ter, no ni mau sumber panen ngui, ni lokon no tam kesana mu jeng tam ni bukan kau tam sama mu kisah tadi. Jotono hambai, Tirti TV bai, Malaysia News no, Melayu hambai, tini angko kesana mu cuma nekai hai, sini sengkrak festival, hai ke sengkrak mela, hai ke kopu share, mau somrok, bosor berang no, bahai sengkayo. Mark Soidowo, ke Engraji keno, 28-29, ke aro lokorono ang kesana mucogo, mela kai mana keno, sudo ersamung, musamung, abo kaisaya, sini siri sitini, tong mung samung, ba kang mung sung mung, abo ni bangai no jeng sengkrak festival, jeng aro ma songsaka, hari bangai joto, sini oro fainai, hai ke ba fire bu. Rokno ba ang kesaro je bobisoro chini culture kethang narang nane bangai teino kuchuga talang nane bangai ang ko kesaro Ini sabar paikana orang simple saja narwai motor okra rong abono kaisa durbaigo jeng belai no bakha duk nangjak ba himala chini kopal na hamya monsnai jeng je kobok mane chini maharaja no kobok ka boto diliwo je phaimaliya boto aro diliwo no ama biji ungtongo angke chini hastani montri chini tribal warfare montri bobo mia okhli pro no phainai kho hi sawo mia pro bob sawo bo tini sok phaimaliya tam ungkhanal jeng saimaya jeng botro bono jeng kobok jak boni office ba thangja khaipano phaimaliya angke ba tam khaisinai angke chini CM Borom genang sini edisi ni cari pengadong sini man genang puno contoh jamatia bobo tini bo ang phone kai ko bo ang kisah lui tong hinai sawo hai pano phainai ang cesta khainai himani takjora sok phai ang kheba haini bangai jeng committee torobai kisah bakha tong thogya ma hai ung tong khata hai pano borok to montor rok phai pano borok to kobang ma ang khano abo kaisano tamu jeng de saya angka kopal de saya sini kopal de saya angka nama ho bah mala je jeng edisi song bu edisi ni je 2021 jeng mani jeng bosor berno borok no kesaro wai sapano mokhang nugjak ya ko haide bangai sini mol som do paro senai no bakha tamu kaisa ungtong ta asuk no norong ni mol som do phani sengkrak ter bo bisini chimi palai phaika tapok sukjora sengkrak ter so jeng siri sitini chine no jeng palai phai mani bisi to asuk ang bisi rok to saimaya jeng je oro tuma terso tring au tring sing no jeng u sengkrak ter khai mani hai pano bohai mela rok hom do tom rok hai age to ungya jeng mela khai mani khano 2004 sing no u mela khai mani je sengkrak mela sengkrak ter je palai khai mani nini bubagra hindi nini titi edisi ni hapang ko sini sak puno ton jama tia song waisa pado program ba phai mane eten kebega bubagra phaika phaya lang ya hai phano tak ni wa phai malia age edisi sarapang adong robo agele phaika hai phano tak je 2021 ungmani approaching no borokle mokhang le nukjak ya khata bosor boron sing kobok male ani sinemong keno Jugol Krishna Molsom dopani join secretary tini sengkrak ter palai jago na to moni thang paro bisibrum khalai jago na bisibrum bisu oro jago nai to sampai